Matamgi Manipuri Wari channel asibu tabiriba khwai pumnamakpu taramna okchari ngasi amuk laubirasi Eigi Thamoigi Ningaichaobi kulumdoi suba tangka ngasaidagi wari taramba soba adu tapna hairei nupana pabidraga migi nupi machaduda taina bahunade aduga bino ai wahagi nacha nupina tamliba pawase kadai phaba chumila li hana thido nacha asna karisu hairudana nupi macha aduna aduk thina nganglakadaba nate aigi wadi nakanani maki wa taraga mama ama oina achumba warep law haibasini bino mapuroi bada saurap tawna on khalaga khumlei madu hekte yabro thoibaga bimaga luhongna bagi wari loirabasida haima aikhoi tana hawdokluba khakki wani migi nupa mayumdunadi hoi haina yaba piraktridana thaina thoibagi mamana hinglingaida icha nupi bune mamau oigani hairamabani madu oidunasu leiminagadaba nupa aduna pambidraba nungsibidrabadadi leirubada nungairu habasimasu nakoi khangjalu handakti helena mapada sauna on khatuna hairei kaino baba na minai nupidugi michangda wangangli dubo nate nupiduga baba ga kari thoknage sobasu tapna dum hairaklami hai bima nupi haibasidi lembatamu athiba wangang sangang sisinaganu nangi adugumba machattuna oiramba tai thoibana nangbu pamdribase o adu oiradi ipa oirasuna walaude khambra soba machana aduk thina nganglak adu phawada nokfet tawduna tapna hairei hana aisu thoibabu imak nupa oiba pamlami aduga maromda ichana yumaduda leiraga nungaina ingna chikna harauta yamna leijariba imung ado kaigani haibasisu ngasidi baba mayak sengna khangli aduna ngasidagi thoibaga nanga luhongbagi wari ado amuk khana hawdorakpa yaroi maramdi nangna yumadugi mau oina leikiba matamda aigi mai khunaba thabak akta nangna tawrakani aduga icha thoibagi magunsu aina munna khangi helena handak mukti khumlaktri adubu mamit I kaba makai mapada yengri soba magi loina binoda amuk onsinduna makha tarei bino nangsu mama ama oina nacha nupi sibu achumba lambida purakna bu hano aina mabu hauji khudak asida phuba ngami adubu phuraga kanaba karisu phangre haiba ai khangi aduna bino nang wakhal taw wahai kharasi hairamlaga sobadi tumba changkhre binosu mapuroi ba changkhrabada macha nupida onsinduna chairei nangna suyamna tanjame ja khangrise karigino helena susauna as taning ma hey taning da bayaro ne kai sare hojite napa phange ngangna bayara roi mawa lode aduga ai nganda leitaba suyaroi ichabu aina soidana thoibada lehengani maramdi masa doctor ni adugi mathakta magi mapagi leiriba maral mathumayamado nang khangledana madu pumnama nangna thoibada leisinduna aikhoigi oigadabani ma adudi hauji kari togani bino nok laga hairei aise nangi namani ne hayeng makchatuna nupi machadugi mama unarusi helena su mama bu changsinduna konsili aduga harauna hairei khoi mata ni nusiba bino sinoi mangtung animak punna yengba haitabini hauji aina sigi khongthang ase thanglurabadi tungda kari oirakadagi haina khantharudana mama macha adu harauna nokminari numittum haukhre mathangi numitki nungthin pungani rom taba daida binoga helena ga punna jengleigi mayumda chatnabagi damak mayumdagi gari thaudorakli jengleigi mayum yauraduna gari adu thongalda khamlamlaga manungda changlei sumangda leptuna binona kaurei yum sibu mi leibro kanamta khumlaktraba aduda hauna lonchat khangdabi helena do saktra maga loinana laurei kaino kanamta tadro loisirabo bino macha don sinduna chairei hey karino
mi kaubabu adumaina kauba hongnabro. Chenglegi mama ibecha chakhum da leirambadagi mi kaubagi makhol taba duda hatu hatu tholaktuna hairei. Kana hangbibano? Binona. Sibu Chenglei hoigi yum oibirabra? Hoi, mane. Inena kana oidino? Handakti Bino sak kaklapna khumlei. O airo soidana takani aigi masak. Manung doina changlaga wari sanarose ni. Helena na oina sat khumlei. Hoi, aduna pare. Mama machado ibe chana luchingduna punna living room da changlaktuna phaminari. Binona. Yum sidana kana kana leiriba. Imaga ichanupiga aikoi ahum kata leibani. Phai phai. Ado ima haibadudi leitro udena. Leitiye thabak chathokiye. Oh. Ine ai cha semjarake ngak phambiramo. Binodo usittaba manba maungda hairei. Khoi cha thakpa lakpa nate. Aine isagi achinba matambu kaithoknaga laklibase atai karigisu nate. Nacha lamhenbi ikai khangdabido wara u haigena lakpani. Binogi wahai aduda ibechadi ingangai ikai bana slori. Adu oidunasu Binogi wangang sangangduna Binogi lamchat khara makhaisu adum khangba ngamnami. Adubu wakal leibi gyan tabagi haunabi yamna ingna tapna aduma khumlei. Ine aigi chana kari akaiba thabak tawramlage. Tanja menja khangdabi Helena do mana oina tap oktuna nanghauraroi matagumna hairei. Ho tauba haibabu nacha nupi taungambiduna aigi nupa munkhidore. Hairei bawadu taraga ibechadi saubagi mahut oina noklingli. Mana noklingdibasi ataigi nate Helena gi angang manba mataw adudani. Binona. Haisu haibani bima nacha aduna aigi chagi luhonggadoriba nupa ado phaduigi tawribasi nang khangdro. Handaki wahaidumadi ibecha swailawi. Adu oidunasu ma wanganglakti tumina lei. Binosu makata aduna hairei. Nangi nachana maram oiraga aigi chagi luhongba kaibadi yaroi. Pupangsuna nawyuk nakolaktabagi haunabi nacha ado hauna lonchat khangdine. Mathakki halda gari wangang sangangangani haibasu khangde. Mapa leikidrabasu mado mama ama oina nangna khara takpiyu. Handaki pupangsuna nawyuk nakolaktabagi haunabi haiba wahai adudadi ibechagi thamoida atumba potsak amana thilakpagum chaina phauroi. Helena su ngangbadu yaksilei. Haisu haibani nangi nachaduna mathakki halengonda ngangliba wangang sangang adudi tasengna lukrabini yokpani haibada pakse. Handaki ibecha tapna khumlei. Hoi, inega inaugana haibiriba wafamsing ase chumlambadiye. Aduga aina aigi chagi magunsu chap chana khangi. Aduna aidi ini hoina haibiriba singsi khakta thazar. Ichagi maikaidagisu wafamase mayak singna takigani. Helena da amuk onsinduna atamnana hairei. Aduga aigi chanupina mange tawramba inaugana luhonggadoriba nupa machado mabusu nongma pubiro. Ai wahang kharada hangjagi. Karigumba aigi chana lalamlabadi ai ichabu warakchagi. Aduga karigumba aigi chana chumlamlabadi lukrabi mama aigi itiksu inega inaugana khangani. Helena na yam phawbai waro somse hatokpiyo haibro. Helena gi pakum pibagi mahut ibecha Binoda oina onsinduna nofet tawna hairei. Inegi chanupi pupangsuna nawyuk nakolakpisidi hauna lonchat yamna khangi. Wangang sangangsu yamna phajei. Aduga ine isagi sumangda tariba amotpado sitpagi mahutta migi sumangda tariba amotpado ahiya saduna sitke khanganu. Madugi saru inegi sumangda tariba amotpado madu hana sitnaba hono. Bino saurapna hairei. Herai bema wagi wachumna ngangu. Aigi chabu palaga ngangbadi nangi natik nate. Handak sui bechado nofet tawduna aduma khumlaklami. Ine kakta macha nuksiba masak khangba nati. Aisu mamani icha nuksiba masak khangi. Soradu sangna hondoklaga makha amuk tarei. Ine su
ꯐꯅꯗꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯔꯤꯕꯤꯁꯤꯗꯤ ꯋꯥꯔꯛꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦꯅꯦꯀꯣ ꯏꯅꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯤꯃꯁꯨ ꯀꯥꯎꯕꯤꯒꯅꯨ ꯃꯃꯥ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯍꯨꯜꯂꯒ ꯉꯥꯡꯕꯁꯨ ꯈꯛ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯦꯂꯦꯅꯥ ꯎꯁꯤꯠꯇꯅ ꯃꯆꯥꯗꯨꯅ ꯁꯀꯥꯏꯗꯨꯗꯤ ꯃꯃꯥ ꯂꯧꯕꯩꯅꯤꯗꯅ ꯏꯅꯦ ꯍꯣꯏ ꯐꯝꯕꯤꯍꯧꯈꯤꯗ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯗꯤ ꯊꯕꯛ ꯈꯔ ꯆꯤꯜꯂꯦ ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯕꯦꯆꯥ ꯐꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯒ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯗꯅ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯔꯣꯝꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯦꯂꯦꯅꯥ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨꯁꯨ ꯏꯕꯦꯆꯥꯅ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯕꯗ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯤ ꯁꯣꯝꯗꯁꯨ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯑꯋꯔ ꯂꯣꯏꯒꯗꯕ ꯃꯤꯅꯤꯠ ꯈꯔꯇ ꯉꯥꯏꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯣꯇꯤꯁ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯅꯣꯇꯤꯁ ꯑꯗꯨ ꯑꯇꯩ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯁꯔ ꯁꯨꯌꯦꯟꯁꯅꯥꯕꯨ ꯍꯌꯦꯡ ꯐꯤꯌꯔꯋꯦꯜ ꯄꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯅꯣꯇꯤꯁꯅꯤ ꯃꯍꯩꯔꯣꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯄꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯗꯦ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕꯖꯥꯠꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯒ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯅꯔꯤ ꯁꯣꯝꯗ ꯑꯟꯖꯂꯤꯗꯤ ꯄꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯎꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯨꯔꯕꯂꯥꯅ ꯁꯔꯒꯤꯁꯤꯕꯨ ꯀꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯖꯥꯠꯅꯣ ꯄꯤꯡꯀꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯗꯨꯅꯦ ꯌꯥꯝ ꯈꯪꯅꯤꯡꯉꯦ ꯆꯦꯡꯂꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯁꯔꯒꯤꯁꯨ ꯇꯉꯥꯏ ꯐꯗꯕ ꯃꯔꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤꯌꯦ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯑꯟꯖꯂꯤ ꯏꯁꯨꯛ ꯁꯨꯛꯊꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯔꯝꯗꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯌꯥꯕꯅꯤ ꯍꯌꯦꯡꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯀꯅꯤꯗ ꯁꯔ ꯇꯣꯛꯈ꯭ꯔꯗꯤ ꯎꯕ ꯐꯪꯉꯔꯣꯏꯅꯦ ꯆꯦꯡꯂꯩꯅ ꯊꯦꯝꯖꯤꯜꯂꯛꯏ ꯑꯦ ꯀꯩꯒꯤ ꯎꯔꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯣ ꯀꯝꯆꯥꯒ ꯇꯤꯟꯅꯩꯗꯨꯗꯤ ꯁꯨꯔꯕꯂꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅꯦ ꯅꯣꯏ ꯀꯝꯆꯥꯒ ꯇꯤꯟꯅꯕꯅꯤꯅ ꯀꯩꯁꯨ ꯋꯥꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯣꯏꯗꯦꯗ ꯄꯤꯡꯀꯤꯁꯨ ꯌꯥꯎꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯅꯪꯒꯁꯨ ꯐꯣꯟ ꯅꯝꯕꯔꯁꯨ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤꯗꯤ ꯎꯕ ꯐꯪꯉꯔꯣꯏ ꯆꯦꯡꯂꯩ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯔꯥꯎꯒꯦꯗꯤ ꯂꯩꯇꯦ ꯁꯔꯅ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯗꯩ ꯇꯣꯛꯈ꯭ꯔꯗꯤ ꯅꯪꯒ ꯁꯔꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕ ꯌꯥꯔꯗꯧꯅꯤ ꯑꯣꯖꯥꯒ ꯁꯥꯇ꯭ꯔꯒ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯦꯗꯅ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯑꯟꯖꯂꯤꯁꯨ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯣꯏ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯈꯪꯅꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯖꯤꯟꯒꯦ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯍꯨꯝꯃꯛ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯍꯥꯏꯖꯤꯟꯒꯗꯕꯅꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯏꯕꯦꯆꯥꯁꯨ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯋꯥꯅ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯆꯦꯡꯂꯩꯁꯨ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯗꯒꯤ ꯍꯜꯂꯛꯂꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯏꯕꯦꯆꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯅꯐꯤ ꯅꯔꯣꯜꯒ ꯍꯣꯡꯂꯒ ꯆꯔꯥ ꯋꯥꯟꯊꯣꯛꯎꯔꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯃꯥꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯝꯇ ꯁꯥꯟꯅꯁꯤ ꯍꯣꯏ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨ ꯕꯨꯕꯣꯛꯇꯤ ꯅꯅꯦ ꯍꯣꯏꯗ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅꯤ ꯍꯟꯕꯨ ꯍꯜꯂꯛꯑꯅꯤ ꯑꯣ ꯑꯗꯨꯏꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯐꯠꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯒꯦ ꯃꯃꯥ ꯍꯣꯏ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯏꯕꯦꯆꯥ ꯃꯄꯤ ꯏꯔꯥꯆꯦꯅ ꯌꯦꯡꯍꯧꯔꯤ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗꯁꯨ ꯈꯜꯂꯛꯏ ꯑꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯁꯦ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯊꯤꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯆꯦꯡꯂꯩꯁꯨ ꯆꯔꯥ ꯋꯥꯟꯕ ꯈꯣꯠꯄ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯏꯕꯦꯆꯥꯁꯨ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯀꯧꯔꯛꯏ ꯂꯣꯏꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯍꯣꯏ ꯃꯃꯥ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯐꯝꯊꯔꯛꯏ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯦꯃꯥꯕꯇꯤꯁꯨ ꯍꯜꯂꯛꯂꯤ ꯏꯕꯦꯆꯥ ꯃꯅꯦꯝꯕꯨ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯎꯕꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯀꯅꯥꯅ ꯊꯤꯜꯂꯛꯀꯤ ꯃꯥ ꯏꯁꯨ ꯌꯥꯏꯅ ꯊꯤꯜꯂꯛꯑꯝꯕꯅꯤ ꯃꯥꯗꯤ ꯆꯪꯉꯔꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯣ ꯑꯗꯣ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯂꯥꯛꯄ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯔꯦ ꯋꯥ ꯑꯃꯇ ꯄꯨꯟꯅ ꯈꯟꯅꯁꯦꯅ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯅꯣꯅꯦ ꯈꯟꯅꯔꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯅ ꯁꯤꯡꯒꯜ ꯁꯣꯐꯥꯗꯨꯗ ꯐꯝꯊꯔꯛꯏ ꯏꯕꯦꯆꯥ ꯃꯆꯥꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯃꯃꯥ ꯋꯥ ꯈꯔ ꯍꯪꯒꯦ ꯅꯪ ꯁꯦꯡꯅ ꯈꯨꯝꯃꯨꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯈꯨꯝꯒꯦ ꯃꯃꯥ ꯍꯦꯃꯥꯕꯇꯤ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯂꯛꯇꯦ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯇꯥꯔꯤ ꯅꯪ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯍꯥꯒ ꯀꯣꯏꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯆꯦꯡꯂꯩ ꯋꯥꯍꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥ ꯋꯥ ꯂꯣꯠꯄꯗꯤ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯀꯤꯔꯝꯃꯤ ꯍꯟꯗꯛꯁꯨ ꯏꯕꯦꯆꯥ ꯍꯟꯖꯤꯟꯅ ꯍꯪꯂꯛꯏ ꯁꯦ ꯃꯃꯥꯗ ꯑꯁꯦꯡꯕꯗꯣ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯑꯩ ꯏꯆꯥꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯉꯥꯡꯂꯣꯏ ꯍꯦꯃꯥꯕꯇꯤꯁꯨ ꯌꯥꯎꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯏꯁꯨ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯀꯣꯏꯔꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯍꯣꯏꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯀꯣꯏꯔꯒ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯥꯟꯗꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯣꯏꯅꯔꯕꯅꯤ ꯏꯁꯥꯅ ꯚꯥꯞ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯆꯦꯡꯂꯩ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯃꯥ ꯕꯨꯕꯣꯛ ꯑꯩ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯄꯁꯨ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ ꯏꯛ ꯑꯥ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯏꯕꯦꯆꯥꯅ ꯇꯞꯅ ꯀꯣꯏ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯆꯦꯡꯂꯩ ꯀꯤꯅ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯒꯨꯝꯅ ꯃꯉꯛ ꯑꯗꯨ ꯅꯣꯝꯃꯛꯏ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯏꯕꯦꯆꯥ ꯁꯣꯔ ꯑꯃ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯪꯒ ꯈꯪꯅꯔꯤꯕ
nupa aduga luhonggadaba nupini haidana ama laklami. Jenglei wahai aduda ingakgakna mamada yenglei. Ibecha makha taduna hairei. Mamaga punna laklambani. Nang mumigi nupa muli makhoi anigi luhongba adu nangna maram oiraga kaihengadore haina athiba wa mayam ama hairami. Masi haiduna Binu amadi Helena na hairamba mayam adu Ibechana chithadana hairi. Hemabati su wari adu taraba matungda tapna hairi. Kari aigi suda mina dukthina ngangla phawbada imau ibema nang kari su khumkidraba. Khumki ma kari haina khumki hayu tagi. Makhoida aigi chagi wasu takhini. Aduga nupa machadusu nongma pubiro. Aduga wa hangani. Madu natrabadi aini hekta thazagadaba nati haina haiki ima. Masi khak natana mana Bino mama machada ngangkiba haikiba mayamadusu chithadana tamlami. Hemabati wari adu taba loirakpada nokfit tawduna hairei. Do aduni dana mina lakchahanbadi khak yaroi. Aigi shubu mapa laiti haina usittabasu yaroi. Jengleidi laikidraba mapabu magi maramna mina thina ngangna hale. Madudasu natana mama lukrabini haiduna nganglamba mayamaduna mapi taduna kaple. Chamna kappanati thamoi kaibagi mikapni. Machabu themjinbiba oina Ibecha machagi makokta tapna tapna nanthabiduna hairei. Se ichana wari singdo liro. Ichana haibado imana thazagani. Jenglei tapna mapi adu teikthoktuna hairei. Ma laklamlibado kanano hana haibiyo. Heima madumadi aisu hangaudrene. Jenglei maya chiktuna hairei. Ma laklamlibado ne Helena natana atai kanasu oiroi. Ai khangi ima. Hemabati namu mabu isunadi matau karamna khangliba. Jenglei taptharaktuna hairei. Kamchabu ne Helena na yamna pamjai. Adubu kamchana thaiduna chenbani. Ngarang so ingonda phone toraktuna aibu kamchagi wakal thadu haina hairi. Maduda aina ngamloi haina khara ngangkhibani. Kamcha haidi isuga khangnariba nupa asi oidoira. Mani bubo. Jengleida Ibechana muk hairei makha tarau thoibi. Jengleisu makha taduna hairei. Ma kamchana ibu yamna nungsibi luna tawi masi pumnamaksina ne Helena na ibu yengthi. Aisu chingnaba kharadi adu phawkhibani. Nupi macha adu inagumbani. Adubuma ahal laman masak khangde. Hemabati na mada nate mama dusuni. Macha adubu warakkedi laitraga migi mungda laklaga higai wakamnido mama macha animak ising hairaga phura phadawni. Moigisu aningba ama leiramgani ma. Machada muk ansinduna Ibechana hairei. Se icha thoibi mama wa haige nupi haibasidi khongfam ama soibada punsi kokpa ngamnaroidaba dakfam kaya leibani. Aduna mama nasu aigi amata pokjabi icha thoibi di suheningde. Jenglei mamittagi mapi tana hairei. Mama na haibado ai loini yage. Kamchaga lapnau hairbasu ai lapnage. Adubu kamchagi wakal khanganudi haibiganu. Ai ngamloi madumadi ai sukam ngamoi. Mama ai kamchabu yamna nungsiye. Masi haiduna hik launa kaplakle. Machagi matau aduda Ibechasu nokfit tawna machagi makokta nanthabiduna hairei. Mama na karigi ichagi thamoi thugaigani. Mama na haibadi nang angangsu oiri. Aduna mina kitada ngangnakini. Adugi sumathakta nupa macha aduna nangbu kadai phaba nungsi haibado tasingna khangdribanina mama na nangwanda bhab tana bahaiduna haibani. Jengleisu mamagi wahai aduda nokfit tawrei. Hemabati su noklaga hairei. Ngaikhone isuna nungsiba nupa ado bubok masak khangningkreda. As aikhoi bubok sidi thoibi misagado kanano di hairo. Jengleisu walote asengbado hairei.
Mama, Bubo, atay kanamta nateba. Wa adu hek haidokpa ngamlamdi. Kok hairuone, bubokti taningbana yadre. Khoida laklamba dayagi mamanabaduni. Haima, ishudo oire. Nungsibanine ishudo. Jengleida ibe jana tapna hairei. Nanga nupasigadi chahi yamna khetnei chathoibi. Oigani oiroi haibasu tamba ngamba nati. Aduna nang haina singna chatluko. Nang angangsu yamna oiri. Nupa haibadudi chamarak thengnarakhibe. Aduga nasabu matik charabadi afaba nupasu adum phangani. Jenglei ngehak tumina lei aduga tapna hairei. Mama, ai kamchabudi yamna nusi. Adubu ai magadi pau phaunararoi. Aduga ni Helena busu aina lemnari toy. Nongma natraga nongmadi itakya haloizarabasu paratambigani. Thabak tawbada munna khalaga taw. Nangna chingsangan baga pau phaunaroi haibadumadi phare. Maduda chingsangna kari tawrake du yenglasi. Aduga nang angangsu yamna oiri. Sigumba nungsi nungolgi wakhalsidi lapna thamduna tamliba mahisida puknung changu. Hoi mama. Hemabati na amuk phagi tawrei. Migi machadugi thamoigadi thugairunu koisu thoibi. Jengleisu maboki wa aduda noktuna hairei. Khoibu boksidi matawasumna mamau masu mabok ahumadu makhatana kari tawba haina wari kaya sanari.